Aquí ya andamos de este lado. Ah, su puta madre, vean nomás qué pinche chulada. ¡Madres, qué pedo! Este es el departamento dúplex que hicimos. No me parece que este chico sea muy listo. Y vean. ¿Vieron? La neta está bien verga. No mames, güey. Ay, güey, me cansé, es que son 5 niveles con cuarto de servicio. Pero vean, este va a ser la sala de televisión. Señor Calamardo, venga a ver. De hecho va a ser acá. Aquí va la sala de TV. Acá va un área de lectura. Ponte pila, pa.